Saudara pendengar, selamat malam, selamat berjumpa, jumpa kembali bersama kami satu rombongan grup seni Lenong Eka Putri Betawi yang masih dipimpin langsung oleh Bapak Kunang Garet dan istri tercinta Ibu Mur. Tentunya alamat kami di Kampung Alang Kecil RT 25 RW 08 Desa Keboncau, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar di sini ada wakil kami, ada Bapak Katon, dikoordinatori langsung oleh Bapak Murdan Pelor, diasuh langsung Bapak Majar yang punya kawasan Kampung Rawa Company. Penasehat kami ada Bapak RT Gaper yang punya kawasan Kampung Rawa Company. Kami atas rombongan dari Seni Lenong Eka Putri Betawi akan membuka satu buah judul cerita atau lelakon pada ini malam. Sebuah berkalimah, yaitu Lurah Jago. Cerita ini penuh dengan tangisan, penuh dengan air mata. Marilah kita saksikan panjangnya cerita pada ini malam. Sebuah berkalimat, yaitu Lurah Jago. Selamat menyaksikan. Tenggorokan hampir putus Rangjada. Sudiro, ujung kulon tempat tinggal Sudiro. Pekerjaan sehari-hari tugasnya di pos 1. Baik ini hari sebelum campur kawan gerakin badan bagaimana mestinya. Baik, ini hari. Tidak boleh lama. Samper punya kawan. Dong, gua hari ini harus sepada gua. Kemarin kaki gua kena staples. Dulu gua intai dulu. Banyak banget, Dok. Staples. In, sehat lo. Sial, kira udah mati lo, udah menjada. Masih hidup aja lo. Nah. Lo, nah ini cakep nih. Sehat, Dok. Alhamdulillah. Kita main lagi, Dok. Iya. Di kampung Alang lagi, Dok. Iya. Kemarin di mana? Hah? Kemarin. Kemarin di Denmark. Denmark, iya. Lu nggak kena bom? Hah? Nggak kena bom? Oh. Merem jadah. Naik aja rudal. Iya. Iya! Si Boto. Iya. Benar. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah sih, Dok. Hah? Buset, kirain monyet kali gue dikasih pisang. Iya, itu tahu. Alhamdulillah, biar sedikit rezeki, Dok. Iya. Nang terus gua nyusul yang lain. Iya. Lu pegang dulu deh. Ah, ini tukang keromong biasanya tuh. Ya, dia bukan monyet, bukan. Iya. Takutnya nggak paham dia. Tukang keromong bukannya monyet. Iya, babi. 2, 3. Iya, gua masang monyet keluar babi rem jadah. Iya! Si Soleh alias si Botol anak jurumudi. 2 minggu nggak mandi-mandi. Mengingat si Soleh alias si Botol lagi sedih, mikirin bini tetenya segede kendi, rem jadah. Enak tuh. Gelap, Dok. Iya orang gelap, gua ambil aja. Nyampe rumah kebelangsak gua sial. Nah. Baik ini hari, sebelum si Botol tinggalkan rumah tangga. Ah, apa salahnya si Botol banting-banting badan bagaimana mujhab? Ini sial amat ya musik. Giran gua cak-cakan. Didengerin tolol. Lu manja kan bukan setahun 2 tahun lu sial. Dengerin. Hi. Nih dengerin. Kalau gua udah gedik, tuh ada gambang, kromong, teyan. Atu-atu pukul. Oh. Ih si tolol. Jadi satu-satu ya. Atu-atu. Iya. Sial. Iya, baik ini hari. Kir pendapat bagaimana mujhab? Katanya satu-satu. Botak. Satu-satu benar. Entah gua ngomong atu-atu bener. Lah, bilangnya satu-satu. Gambang, kromong, teyan itu kan ada suling, tabu satu-satu. Itu kan satu-satu itu, Ben. Bener tah? Lah, gua yang salah. Ya. Ih, maafkan aku Seneo. Barengin. Bareng. Jangan atu-atu. Jadi baik Inari, kir pendapat bagaimana Mujam? Lah, bukannya mencak sih. Botak. Katanya bareng. Itu bareng. Atuh bareng juga bukan kayak maling. Maksudnya bagaimana ya? Oh, Ih. yang berirama. Yang berirama. Nah, bilang dong dari. Atuh lu dari kemarin nyeksa gua, Dok. Astadi aja bilang astadi. Dari setadi, botak. Udah. Berirama. Iya. Jadi. Jadi. Baik, Inari, air pendapat bagaimana, Bu Sam? Bagus kembang. Dapat yang lama dibuangkan. Begitu apa? Ya tadi, Dok. Iya. Bilangnya. Iya, udah. Suara gua udah mulai lagi nih. Baik, cukup rasanya punya pendapat. Ini hari tunggu siapa yang datang. Nih, yang rumahnya si botol nih. Gua pengen tahu si botol. Botol, Eh, sampah lo. keluar lo. Berani bersisik di rumah tagang gua anjing. Yang bersisik mah ular setan. Siapa lo? Bunder. Bunder. Tunggu gua di luar, lu pasang anjing-anjing. Jadah. Dikit-dikit disembur. Kalau gua bisa kekeruyuk. Botol! Setan ayam lu. Hah? Ai. Botol! Ini mau kering apa basah? Kering. Keringin. Ya. Ini Ari Sudiro. Tuh, tak layanin. Ring. Ai. Kering. Kering botol kering. Kering, kentut. Dulu gua amanin, dulu gua amanin. Ngamanin. Orang panggung matanya mata jalatan. Iya. Botol kering. Ini kering kunyuk. Botol kering, botol. Lu mau ini apa ini? Terserah. Wah. Puas. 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 Aden. Aden. Puas. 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 Aden. Aduh. Aduh, panas. Lagi. Basah, basah. Basah. Hei. Bundar. Ini gara-gara duit cepet mati kita nih. Dapat gua Senin Kemis. Lagi, Dar. Lagi. Ayo. Kering. Ayo. Ayo. Kering. Ayo. Woi. Si tolol. Besi, tolol besi. Bego. Sini lu. Nih, gua ajarin. Ini papan. Ini mau besi. Gua masukin lah. Mau lagi? Dok, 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 dok. Si bundar muka dok. Bundar mati si bundar. Gua kata udah tua jangan suka manjak-manjak. Tolol. Bundar. Iya. Ih. Jangan si Bundar tolek. Habis? Somat. Diono. Siapa? Si Diono. Ah. Diono. Kepanjangan. Soalnya gua udah sedekah bubur nama gua. Sugiono. Iya. Alias Sein. Ah, lain. Lain ya. Nih, gua mau tanya nih. Iya. Maksud kedatangan lu ke rumah tangga si botol? Nah, begini. Iya. Yang namanya kita sehari-hari jaganya di pos 1. Iya nggak? Maka gua datang ke tempat rumah tangga lu. Mungkin lu belum tahu masalah gua datangnya. Belum. Ah? Belum. Belum bagaimana, gua udah bobok belur sih lu belum tahu lu. Baru cepet. Ah? 200 mati kita. Gua kalau kagak dibagi nih, ukurannya leher putus. Tenang. Serem jada lu. Kita kawan sehidup semati. Ah. Susah senang kita sama-sama. Iya. Saweran cepet, tenang. Wah, ambil 80. Nah, sekarang begini. Sial main potong aja menjadah. Iya, apa lu? Ah, Iya. Ya apanya Tuh, lu? dia yang lupa sendiri, tolol. Ah, Makanya jadi potong kalau gua ngomong. Udah sekarang begini. Gua tahu maksud tujuan lu datang ke rumah tangga gua. Iya. Kita gak usah lama. Maksudnya? Gua juga masih punya saudara yang lebih tua dari gua. Oh, lu masih punya saudara? Punya. Gua kira-kira diajak enggak? Ya tergantung. Hah? Tergantung. Yang tergantung mah di bawah. Iya maksudnya tergantung pendapat dia. Oh, pendapat dia. Udah, lu gak usah lama di rumah tangga di gua. bawah. Ayo berangkat. Kapan waktu? Ayo. Sekarang. Ya. Iya. Sakam sebutannya. 12 tahun dipercaya sama perura di desa Sakam nih manusia. Baik ini hari sebelum tunggu kawan Sakam tiru je pendapat selagu-lagunya. Ahem. Cukup rasanya tiada kurang satu apa. Baik Kinari, tunggu siapa yang datang. Waduh, nyangkut. Udah, tolong udah. Udah. Kenapa ganti-ganti gua kepala lu? Gua kesandung. Mik turun naik kayak Dar. Air pasang laut. Hah? Nih, rumah saudara gua. Oh, ini rumahnya. Lu gak usah lama. Hah? Lu ketok pintunya orang keluar gedor. Gua tunggu di sono. Hei, siapa lu? Berani berisik di rumah tangga gua, arem-arem jada lu. Ay, sekali aja jangan pakai arem-arem, gelap arem-arem. Siapa lu? Si Bunda, si Bu. Nujono. Tunggu lu. Mundur 12 bar dari hadapan gua. Palanya bule begitu, Pak. Pala Pamela nih. Kalau gua kerok kan yang golok, sial. Woi, gua pakai dulu. Ai, Jadi dah. untung palanya. Jadi. Kayak peangkun aja. Ada tambah kagak sih? Ada tambah. Pakai. Tuh, tuh. Lu tenang dong, tenang. Semua yang gua amanin. Nih lu pegang dulu dong. Pegang botak. Sisain gua lu. Iya, udah tenang. Udah nih, kurang satu ya. Woi, kurang satu nih. Set, botak. Pakai dulu, pakai. Tuh dari nganten, gue ucapin banyak terima kasih, sehat panjang umur, mula rejeki, biar langgeng bang, biar kasih dapat keturunan. Lu mah gue nggak bakal doain, sein. Mati iya gue doain. Sial kalau ngeliat duit aja matanya hijau. Kembalikan palaku. Ya, salah tolol. Lu gak pakein. Sini, pakai WK aja tolol. Diam. Set deh. Jangan bergerak. Gua susah. Gua mau ngomong apa aja gua pengap-ngapan begini rem jadah. Lu Pakai dulu. Pakai. Lu yang namanya setia kawan sama gua. Iya. Hah? Iya, setia gua. Setia kan? Iya. Kalau setia pakein gua yang bener. Makanya lu diem-diem botak. Ada sono. Kepala gua makanya botak kenapa emang? Iya, iya. Hah? Kenapa? Rambut nggak suka sama gua. Iya. Iya, kalau dipakein kagak mau diem. Jadah bener. Aduh. Brengsek nih anak. Tadi gua suruh. Ini nyetrum. Oh, belah mari. Sono nyetrum. Sini belah mari. Sini. Sini. Nih, diam. Kalau sono nyetrum ya. Iya. Diam. Kok mau suara ini ya? Dok. Suara, Dok. Gua dipakein kagak, yang ada pala gua benjol. Lu pakai ini. Ribet banget. Besok gua bisa nggak jadi ke pasar kemis, setan. Mau ngapain lu? Hah? Mau ngapain? Gua Iya. kalau ke pasar kemis Heeh. begini. Ye, udah lu sono tunggu. Mau beli bawang. Lu diam sono, lu diam. Ngomong mulu lu dari tadi lu. Hah? Jali. Woi, penjago lu turun. Bang, abang jalan duluan. Saya dari Serang, lelah, capek, kentut. Sial. Untuk gua ada si nyodeng, gak keder gua. Naik. Kemana dia? Pimpinan udah pergi. Bagus, bagus. Emang kalau ada tuh pimpinan, injak mati sama gua injak. Oh, emang diapain lu tadi? Gua halus sama gua mah. Pimpinan bangsa Tadi remjadah. kalau ada pimpinan injek aja sekalian. Wih. Lu sono tolol. Panjang kayak jablay genit. Pimpinan galak ya. Galak. Iya sedikit sih. Iya, ini. Lihat malah orang botak begitu. Kagak sakit. Apaan begitu? Wadah lu, benak lu, aneh ya. Nih, kalau gua buatin, gua dipotong masih baret gaji gua. Pecahin aja ke bapak. Ayo. Bang. Iya. War. Tenang. Kalau gua sip, gua bantu. Genteng jatuh, genteng. Genteng jatuh. Emang gua lagi musuhin. Gua lagi liatin aja nih anak ini. Emang siapa itu, In? Hah? Siapa? Bukan adek. Adek gua. Kan gua udah ngasih kode. Begini. Woi, mandor telur, besok si Jali jadi aja. Hei. Sini kamu. Sini aku bilangin. Kamu kan kakak aku. Kenapa kau jahat padaku? Janji lu bohong. Jadah. Hei, seharusnya engkau itu melindungi aku. Kenapa engkau ketok palaku? Ya. Aduh, benar sakit. Apa? Sakit. Iya. Sakit po ini mah. Benar. Orang gua dibilang mah si Baret di dalam. Li, kalau sama si Botol lu kecak-kecak aja beres. Siapa yang bilang? Udah, lo Baret. Mati. Baret, mana orangnya? Jadah bener. Kagak ketemu. Ngumpet dia. Ngumpet kali dia. Lah, lu ngapain di sini tolol? Gua mau geprek dia keluar. Udah keluar. Tuh. Jali. Jali. Gua mah gua beri-beri aja sama adek gua injek-injek. Kasih apa botol lu? Dikasih apa sama dia? Ngapa? Naik lu. Hei. Muka Bohong, Po, bohong, Po. Bohong. Udah itu kayak setan pertambahan doang begitu, cepet. tinggal matanya doang seketip seketip. Bayaran mah 3,5 juta. Lu kalau orang ngomong lu diem tolol. Dia ngomong. Hei! Ada apa lu ke rumah tangga gua? Begini, Bang. Sampainya saya ke rumah tangga, Bang. Tidak bukan tidak lain apa yang saya sampaikan kepada Abang. Nah, yang namanya saya selalu jaga yang di pos 1. Gua percaya sama lu. Satu-satu jalannya. Cuma Abang yang memberikan tahu urusan ini semua. Sekarang begini. Iya. Kita udah ngontrol ke desa sama ke masyarakat. Oh, Abang udah kontrol. Aman semua. Udah aman semua. Kita tugasin Cakep. Lurah. Iya. Terus dari ujung Kulon sampai ujung Cikande aman. Oh, iya. Mana itu si temen lu satu? Oi! Keluar kau. Nih, sekarang kita udah lama ya kagak ngantor-ngantor ke desa. Oh, jadi untuk kita melihat. Iya, kita lapor sama Perura ini udah aman desa kita. Kapan hari? Yani naik, Ini hari Yani. kita berangkat. Sekarang nggak usah tunggu lama. Ayo, ayo, berangkat ke desa. Gemberan aja, sial. Assalamualaikum. Ya Allah, yang nyautin. Coba sekali lagi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang kagak apa? Lu ketawa aja lagi. Lu kata gue tukang nagih ngutang, tagih utang. Ya elah, gue jadi pembantu di sini. Ya saya jadi bajing, jadi bujang Bapak Dodo saya. Iya. Abis saya jadi janda, ngebujang di sini. Cerita di Lenong janda, ih pegel. Kerja di rumah Bapak Lurah. Bu. Saya capek, Bu, kerja jadi pembantu mulu, Bu. Lu bajing? Bujang. Kata gua lu bajing. Bujang, ini panas amat sih panggung. Iya, saya jadi bajing. Saya jadi bujang. Bajing kali. Saya pengen kerja enak, Bang. Jadi bujang mah capek ya? Capek, saya kerja di rumah Bapak Lurah. Kalau capek, Mama Marisa yang ngurutin. Diurutin? Iya, dipijitin biar nggak capek. Supaya nggak capek? Iya. Terus habis dipijitin? Iya, dipijit. Dipijit apanya, Bang? Iya, di apanya aja dipijit. Kerja sama Bapak Lurah capek, tiap malam tamunya ngebuadak. Aduh, ini sebelum ada ibu-ibu lurahnya saya mau nyetelin JCD lah. Kali aja saya pulang diongkosin sama Bapak Gana, Bapak RW, sama Bapak Dewan. Asik. Bapak RW, Bapak Gana. Nang jadi inam ini Bapak. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama duduk dengan bimbang, datang kawan saya, Baba Gana orangnya. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, kita seraklah bersorak. Tanjung Perak, tepi laut Bapak Dewan. Siapa suka boleh ikut, bawa gitar kencang tiup, jangan lupa bawa angklung. Tanjung Perak, tepi laut. Saya berhajat Bapak Gana, Bapak RW. Bapak Tata, Bapak Tata. Bapak Tata. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya beserta teman tercinta. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, kita Pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, bang, taksi bang 5. Ayo terus. Tanjung Perak, tepi laut. Ini pundak, ini janggut, ini sikut, ini dengkul. Di bawah puser. Ada apa, Bu? Aduh, pegel, pegel. Assalamualaikum. Bu. Bu. Ibu. Ini Ibu Lurah. Oh, emang ini Ibu Lurah. Diledek-ledek, nggak boleh. Sama, saya juga. Sini, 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 sini. Aduh, Bu, apa Bu? Ngapain di sini tadi? Ibu ngatain saya PA. Lah iya emang PA. Ya udah kalau saya PA, Ibu pergi dari rumah saya. Ai. Ini rumah saya. Ibu kan ngatain saya PA. Iya. Katanya saya PA. Ya udah Ibu kalau nggak senang lihat saya, Ibu pergi. Apa saya jadi pergi ya? Ini saya yang PA apa dia yang PA? Ya Bapak Dada ya. Iya. Saya makan di sini kerja. Iya. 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 Kalau dia nggak senang sama saya, dia pergi. Benar. Tuh, kata tetangga iya tuh. Alah. Udah jangan ngomong melulu. Emang apa sih? Udah masak belum? Udah. Ibu doyan nggak? Saya masak peler chicken. Hah? Peler chicken. Emang ada peler chicken? Ada, itu yang ditepungin. Itu mah pre chicken. Berarti saya salah, Bu? Oh, Dodo, katanya peler chicken. Peler siapa? Nggak tahu itu dia. Pembantu yang... Udah ya, Bu? Aduh. Emang apa sih, Bu? Aduh, pingsan. Ih, anak ampun. Anak kurang ajar emang ini. Pembantu. Pembantu. Majikan kurang ajar. Ah, apaan? Apa ngomong? Majikan baik. Asal. Kan? Apa ngomong sih? Iya. Apa? Ngomong apa? Majikan kurang ajar. Bu, Ibu cakep amat, Bu. Tuh gue bilang Pak Lurah lo, sama bininya begini nih. Oh, saya tidak takut. Karena Bapak Lurah tiap malam saya yang ngelonin. Ah? Apa? Bapak Lurah saya yang ngelonin tiap malam. Pak! Mana Pak Lurah? Pak Lurah. Pak. Aduh godek. Aduh godek. Aduh godek. Aduh godek. Ih, kesel. Nggak pembantu, nggak suami begini. Saya mau pulang. Saya udah nggak betah di sini. Mama. Iya, Papa. Mama. Iya, Papa. Aduh. Tadi itu kenapa? Itu pembantu ngelawan sama saya, Papa. Nggak minum obat kali semalam. Katanya obatnya udah habis, Papa. Makanya bawa ke Sintanara. Hah? Bawa ke Sintanara? nggak apa-apa. Sarafnya putus dua. Iya benar Papa. Benar. Sarafnya udah putus semuanya kayaknya. Kalau nggak diputusin dia kena gula. Mama. Iya Papa. Desa kita ini lagi keadaan gawat. Bapak Lurah. Kenapa? Saya pulang sekolah. Sekolah di mana lu jadi pembantu di gua? Tadi saya sekolah, saya berjanji. Bacaannya begitu kata Bu Lurah. Ih, kok kata saya? Iya, Bapak. Aduh, Salim. Salim. Makan tuh, syukur. Syukur, syukur. Kepala desa. Kepala desa. Aduh, iya. Papa, pembantu kita kenapa kayak gitu, Pak ya? Iya. Kita ganti yuk yang baru. Itu anak salah makan obat kali. Ci, mari. Lu kalau bisa diajarin anak. Anak kita kan ada nih. Iya. Si Guarsa yang lelaki. Iya. Mana dia? Ada di dalam. Guarsa. Guarsa. Dengan anak bapak yang lelaki. Atau iya yang ganteng. Aduh. Gue sayang semua. Sama masyarakat gue sayang. Sama mama sayang nggak? Iya, mama juga sayang. Amin. Tuh si Guarsa rambut menyontohin nama masyarakat lu. Aduh. Guarsa. Iya. Aduh. Anak saya ini yang paling ganteng ini ya. Besok baru masuk sekolah. Torek bener. Emang udah pagi nih, Pak? Udah pagi kan ini? Ya baru jam segitu. Lu dari mana? Hah? Tadi perasaan saya mau udah pagi. Pas saya lihat lah, penggelap. Iya. Bangun tidur saya, Pak. Aduh, habis makan mie ayam. Lu jaga martabak, Bapak. Set martabak. Martabak. Martabak, Papa. Sayangku, cintaku padamu. Iya. Baba ini jadi kepala desa. Iya, saya tahu Bapak kepala desa. Baba lagi bingung. Bingung kenapa, Bapak? Dari warung gantung sampai Kalideres. Belanda udah mau nyampe. Waduh. Coba. Hati-hati, Pak. Yang namanya... Sedang anak buah Baba Sakam Sugiro Saleh. Kemana dia patrolinya? Waduh, jangan-jangan dia memangkal dulu kali di ono. Ini berkat Baba. Iya. Karena pada waktu itu Baba nggak punya angsip. Emang karena nggak ada ansip, sebagai petugas dia sekeliling-keliling di wilayah sana. Iya. Orang lain menganggap rendah angsip, kalau Baba enggak. Percaya Bapak mah. Angsip itu adalah menjembatani masyarakat ke pemerintah. Orang kebakaran angsip disalahin. Angsip disalahin. Yang orang kawin kagak nikah angsip disalahin. Angsip disalahin. Giliran orang kebanjiran angsip disalahin. Angsip disalahin. Jadi angsip semua ya Pak yang disalahin. Giliran aja ukur tanah angsip nggak diajak. Kagak diajak. Emang udah zamannya sekarang mah Pak. Guarsa. Iya Pak. Lu ini hari kalau sudah lulus sekolah lu ke pesantren ya. Waduh. Suara apa nih? Siapa itu? Siapa itu? Mungkin anak buah Baba. Coba lihat suara. Tidak usah, biarin. Oke, kayak paes sorangan. Oh, paes. Mati dewek. Kita juga mati. Kita juga mati sama lagunya. Iya, biarin. Itu anak buah Baba. Oh, itu tadi barusan anak buah Bapak. Semua itu kalau dikasih duit nggak tahu dikembaliin. Waduh. Emang pantesan Bapak kalau ngasih duit segepok-segepok. Ini lantaran kalau ada tamu. Baba masuk dulu ya. Oh iya Pak. Baba lagi lihat kitab-kitab Baba. Karena ini penjajah udah mau nyampe ke daerah Serang. Yaudah Bapak istirahat dulu. Kita diam di Cikande ini banyak sekali permasalahan. Bener. Apalagi namanya Belanda udah terjun ke daerah Kojan. Ke daerah Kojan sampai. Lu lihat di Hok Biru sekarang, tahu lu Hok Biru? Apa itu? Itu daerah Priuk namanya Hok Biru. Hok Biru. Dia punya kantor di situ di Hok Biru. Hok Biru. Baru dengar ini saya. Makanya lu mah lagi Baba Maya. Iya. Waktu Baba dilahirin udah kuat mikul padi 2 bondot. Tuh. Dua bondot. Dua bondot, tahu nggak Pak dua bondot? Dua bondot yang namanya dijingjing. Iya, tuh Jepang nyampe iya. kemari. Nah, sekarang Belanda. Sekarang Belanda. Iya. Udah Bapak istirahat aja dulu lah. Istirahat Bapak ya. Iya, nanti pokoknya kalau ada tamu nanti saya bilangin. Mama, Iya Papa sayang. kalau ada tamu lu bilangin Bapak ya. Iya siap. Kutub-kutub robani. Aduh. Selawatan orangnya. Walali pil Madani. Tuh. Idih. Said Muhyiddin, Abdul Qadir Jailani. Waduh. Tuh. Pinter tuh. Pules Papa saya tuh. mah. Pules. Mudah-mudahan panjang pada matinya di api neraka. Ai. Di api neraka termasuk mama tuh. Atau dia juga sama duluan dia. Iya, dulu dia ya. Iya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ma, siapa itu? Pacar saya datang. Ye. Cici ya. Pacarnya. Aduh. Ini siapa ya? Ini siapa ini? Ini anak buah. Anak buahnya siapa? Aduh, tutut. Ye. Oh, Oh, dia. ini anak buahnya bapak. Oh. Saya sebagai anak buah bapak, lurah, Tuh. ibu. Iya, Bapak Lurah. Ying, sampai sama siapa? Oh ini sama cangcang lu. Waduh. Oh, ini encang. Om. Encang lu. Sampai, waduh. Iya. Ah, ah. Itu satu lagi siapa? Halo. Ya, Pak Lurah. Wah, waduh. Waduh, Ma. Aduh. Kita ketahuan bapak. Bager, bager. Jangan bilang Dia mah berani juga, dia mah dadu. Kapan lagi gua nyenggol ibu lurah. Iya ya. Lu gua belum cium tangan lu ngeloncong Noh. banget lu. Cing. Ye, gitu. Sampai. Tangan. Wah, iya. Ngeloncong. Ai. Anak saya. Anak begitu cium tangan. Aduh, tapi ini jangan dijatuhin anak saya. Ai, Eh. Aduh, jantung ini kayaknya ini. Aduh. Masa Allah. Bu. Bu, itu Iya, anak itu. Itu pembantu saya. Ai, kayak orang PA, Bu. Iya kata suami saya, kata Iya. Pak Lur. Mm-mm. Uratnya udah putus semuanya. Oh, sarafnya. Iya. Bawa ke bengkel bubut, Bu. Buset, bengkel. Di bubut. Emang motor Vespa. Ai. Ini encang sampai. Iya, gua mau nyari Wah. bapak lu ada. Bapak. lurah. Ada, barusan Bu. masuk. Ada di dalam. Tolong panggilin. Saya panggil lu ya. Mari sini nemenin. Nih Duda. Ih, Duda. Ai, jangan ngomong gua. Emang udah jadi duda? Jangan ngomong-ngomong. Oh, jangan ngomong-ngomong. Itu saya barusan ngomong duda. Ai, Laila gede banget. Laila ya gede amat. Mana Bu? Bu Duda mana Bu sih? Ini. Laila gede banget. Katanya lu bego. Laila gede banget. Ampun dah. Lagi nguirin torek. Kopi mana rokok mana? Tuh. Kopi mana? Age wirid Pak Lurah itu, Bu. Iya Pak Lur. Itu age wirid. gede banget. Iya lagi ngeriwirit. Pantas begitu suaranya, Bu. Belum Laila dikasih gede rokok kali sama tuan rumah. Udah. Belum. Ada siapa mama? Papa, ada teman papa, anak buah papa. Oh. Pak Lurah, Iya. saya sampai. Jelek-jelek amat. Emang baru tahu anak buahnya jelek-jelek. Waduh. Lu pada kebi amat lu. Jangan makan. Oh, iya. Pak Lur. Hei. Sehat. Ya, sehat. Bagaimana lu kontrol melimping? Melimping, masyarakat semua aman, Pak Lurah. Aman. Udah jangan takut. Awas, banyak ada Belanda Depok. Udah tenang, Pak Lurah. Saya amanin dari pos 1, pos 2, pos 3, Pak Lurah. Aman semua. Sebetulnya minggu depan gue mau ngadakan rapat minggon. Oh, ada rapat minggon. Tahu lu rapat minggon? Saya baru tahu, Pak Lurah. Rapat minggon Rapat minggon itu di desa rapat seminggu sekali. Rapat. Iya. Malu bikin biji salak. Bikin biji salak. Iya, kalau nggak ada bijinya salaknya aja jepit. Kalau nggak ada salaknya? Ya udah, gayem aja udah. Guarsa, mana anak kita? Mari. Lu lagi melanjutkan pelajaran sudah selesai. Sudah, Pak. Lu balik lagi ke Lengkong. Oh, saya mau ke pesantren lagi. Iya. Tapi sebut nama Baba di sana biar didoain supaya aman negara kita ya toh. Siap Bapak. Pokoknya siapa yang nggak kenal nama Bapak, Lurah Atmaja Dangan pula namanya di daerah Kulon. Iya. Di daerah santri juga pun Bapak udah terkenal. Saya percaya sama Bapak. Bapak bukan Bapak yang bangga, tapi masyarakat. Karena masyarakat banyak Bapak bantu, gua rasa. Tapi belum tentu masyarakat suka karena kebaikan Bapak lah yang terkenal sama masyarakat. Justru itu. Tapi nanti kabarin ya kalau ada apa-apa di pondokan. Iya. Hari ini saya mau berangkat dulu ya. Mama. Bu. Iya, Papa. Kalau ntar di TF aja duitnya ya. Di TF. Cing. Lu mau kemana ini? Saya nggak bisa nemenin, saya mau Lu balik ke ngerti pondok nggak, ini. Oh iya. Ya, biar pinter ya. Iya. Jangan kayak anjing lu nih. Iya. Tadinya dia udah mau minta kawin. Mengapa nggak dikawinin Pak Lurah? Karena negara kita lagi genting begini gawat. Iya Pak Lurah. Kalau gua pesta dianggapnya gua hura-hura. Betul. Iya nggak? Iya betul Pak Lurah. Nah, sekarang lu sebagai pegawai gua. Iya Pak Lurah. Lu kontrol ke desa War, undang bawa kentungan. Oh jadi. Bahwa hari Sabtu tanggal 4 akan ada rapat minggon di kelurahan, di desa. Oh jadi Pak Lurah mengutus saya bertiga nih. Iya. Untuk mengundang masyarakat. Supaya datang. Datang ke kelurahan rapat minggon. Minggon. Mau dikasih pengarahan karena daerah kita ini lagi diserang sama orang-orang kulit putih. Benar-benar. Sekarang kongsinya ada di Hok Biru, Belanda. Iya, Pak Lurah. Hati-hati udah nyampe di warung gantung. Oh, warung gantung udah Kalau nyampe, dia bro. sampai liwat dari warung gantung berarti Tangerang bahaya. Udah tenang Pak Lurah. Udah jangan takut. Ada saya bertiga Pak Lurah. Begitulah gua rasa. Iya. Anak gua kan udah pergi. Lu berangkat pukul kentongan, ayo ada rapat minggon ini hari di balai. Ayo lu bawa itu kentong. Kita keliling desa. Minggu besok ada rapat minggu kata Pak Lurah. Ayo Pak Lurah, saya berangkat. Hati-hati di jalan. Ayo Bu. Ayo Pak Lurah. Kalau ada masyarakat yang susah, kasih duit. Udah, tenang Pak Lurah. Saya udah ada duitnya Pak Lurah. Ayo saya berangkat Pak Lurah. Mama. Minggu ini kita ada mengerapat minggon. Lu harus beli apa aja singkong ya. Iya, beli bikin gengsot supaya masyarakat kita datang ke rumah jangan sampai kelaparan. Karena keadaan negara lagi dijajah. Kenapa Bapak bawa ini? Ini adalah bambu runcing. Karena di Indonesia pada waktu itu belum punya senjata. Senjatanya hanya bambu. Ayo kita tunggu nanti rapat. Ayo masyarakat. Temen gua jago kali ditolol kali. Ye, gua perkosa bunting lu. Torek. Alhamdulillah. Enakan janda punya laki meribet ya. Asal menonton nete dulu. Nggak bagi nete marah-marah. Enakan janda lah. Punya 200 pala lu. Terima kasih bang yang ngasih duit. Saya doain supaya sehat panjang umur. Iya. Ah, lupa namanya. Padahal dia pengen misalnya saya tolak. Aduh ngelancong sih ngintip di bide. Bide saya apa sebelah habis. Makasih. Untuk Bapak Hajat, Bapak Haji apa kali saya nggak kenal lah. Duh, ngusek apa lu? Gua bingung punya bayi. Oh Bapak Haji nyamu. Nyamu. Ya Bapak Haji, pada sehat Bapak Haji ya. Saya jalan balik keder. Si rintiknya tolol. Orang main di alang, kasono sono. Halo. Si rintiknya keblek. Orang main di alang sih kenapa kas? Mana kesono kak gelam-gelam tak apa? Mak keder mak. Keder. Maknya tolol. Punya tololnya goncengnya keblek. Liwatnya kemana? Aduh liwatnya ke sini ke babakan asem. Itu mah liwat rumah saya. Rumah lu dek? Emang? Kenapa nggak mampir? Takut lu nggak ada. Bini saya udah beli ikan. Oh bener tak? Iya ikan bandeng. Bandeng? Iya. Makanan gua cuma 2 kilo lagi. Banyak amat. Ntar pulangnya mampir ya. Iya ntar gua mampir. Mendagingnya mau udah habis. Udah habis? Iya. Terus? Tinggal tainya. Tuh enak dipepes tuh. Enak tai bandeng mah. Enak ya? Waduh, iya. Mampir ya, Mak. Ya ntar gua mampir dah. Bini saya lagi mepes tainya. Enak tuh. Benar. Mantap tuh. Ntar mampir ya. Mampir ya. Iya. Bininya mepes tainya. Enak itu. Enak apanya? Taruhin serai. Ini. Taruhin salam. Weh nyangket di gigi tolol. Enak. Mampir ya. Nggak mau lah, bini lu si mepes, tainya lah. Bini saya lagi mepes. Makan mulu lah. Mending tainya kecil, gede gede gini. Gua mau mampir yang bini. Mak katanya di sesar. Gua mau bukan di sesar, di seser gua mah. Aduh beranak mau keluar di seser do, dari belakang do, sueng aja sampai ke sini do. Siapa? Gua. Abang. Dia abang. Dia perempuan abang. Perempuan begini cakepnya. Perempuan mau ada kondenya. Ini. Yang racun. Emang gua burung papaya. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung bango. No, masih banyak yang nonton perempuan no. Iya. Dada, yang nonjol 2 biji ini kempes bagaimana disebut perempuan? Doh, ada yang langsung pengen netek gua turun ke bawah ke sini doh nih. Oh, ada di bawah? Iya. Kok ada 3 itu? Yang lebih 1. Lebihnya panjang amat. Dukunya bego punya potong. Mari saya motong. Mati-mati dia motong mah. Ini siapa sih sebenarnya? Aduh begini, emang lu gak kenal, gak kenal. Siapa? Mas Aman gua do. Iya. Cakep deh ya? Mas Aman. Bener do. Waduh, perempuan Aduh, berarti. iya. Coba mana pesono? Enggak bolong ya. Emang gua kuntilanak. Loncong nih. Mak. Hah? Di mata mah ada empat itu. Mana mata? Itu. Bukannya mata ini mah. Habis. Lato-lato. Mah mulutnya kuncup. Kekenyangan ngecup lagi muda. Waduh. Gua laki gua sampai kurus, leher gua kecupit. Oh, si Paul. Si Paul gak kecil udah kecil lehernya tolol. Iya. Aduh punya laki kayaknya. Neng, neng, kecup. Gua mau nyerocosnya kayak bebek. Begitu dulu gua kemarin ke pasar do. Iya. Pasar do gua pasar komplek. Pasar komplek. Gua mau jalan do ya. Iya. Duh, do, berondong. Neng mau kemana neng? Berondong. Gua dipanggil neng do. Waduh. Mantep do. Ma dipanggil neng. Iya do. Sama berondong. Iya mau berondong. Yang dari jagung. Ini malah laki berpunya bini. Namanya, orang. Iya berondong. Iya. Udah. Namanya itu bikin deket-deket do. Iya. Beli apa neng? Waduh. Kata gua beli kangkung. Masih. Kangkung bagaimana dimatanginnya? Saya kuningin kata dia. Waduh. Udah begitu tuh. Emang udah lama bercerai, udah 30 kata gua. Waduh. Kata emak tuh. Iya, tuh yang nanya, Brondo. Iya. Ntar saya datang ya malam Jumat. Gua dandan gua popol-popol gua. Waduh. Minyak nyong-nyong gua semprotin tuh. Waduh. Tuh minyak nyong-nyong lu. Hah? Minyak nyong-nyong. Itu yang dari si Cici. Begitu, Dok. Iya. Ngelamar, Dok. Iya. Dia ngelamar bawa tas gede, Dok. Waduh, duitnya banyak. 7.000, Dok. Ye, tas gede sih duitnya 7.000. Amat. Udah, Dok, nikah beres. Nikah? Nikah, Dok. Waduh. Malam Jumat, Dok. Iya. Iya. Aduh, Dok, gua udah telanjang. Gua mau ngedangkrang udah begini. Dok. Waduh, ngedangkrang. Bahasa mana itu? Ya orang dulu mah ngedangkrang, Dok. Oh, iya. Ngedangkrang. Tuh laki gua udah bujak-jik. Waduh. Udah, Dok, naik ceritanya, Dok, ya. Siapa itu? Tuh laki gua. Iya. Ngedangkrang. Udah begitu, Dok. Iya. Gua nyelek ke pantat gua, Dok. Iya. Pantat gua keluar asap, Dok. Ilok. Ini ngejek-ngejek. Waduh. Kayak motor kehabisan oli aja keluar asap. Udah ke tetangga, mas sama rumahnya kebakaran. Laki gua mah begini aja. Waduh. Itu si Paul. Lu Paul mana lu? Si Paul mah lehernya kecil dalam. Kan ada pepatah. Iya. Layangan putus, benangnya panjang. Orang kurus, kontolnya panjang. Yeay. Lu sih nyebut ke situ, gua terusin. Gua suruh makan tai bininya. Bang Surya, mana Bang Surya itu yang nyorot? Nih, Dok. Iya. Gua punya anak satu. Emak punya anak. Bayi satu. Ini emak punya anak? Punya. Dari mana beranaknya? Ini dari udah bawa kong. Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang gua motor memek. Memek. Dok. Emak punya anak berapa? Dua. Dua. Bapaknya berapa? 6. Ye, jawab lagi kali ini. Dok, begini, Dok. Iya. Kawin kan yang 6, Dok. Iya. Das, saman bapak cerai. Emang kenapa lu bercerai? Punya lu nyep katanya, Dok. Ay, nyep. Iya. Punya emak nyep. Nyep. Emang gua batu es. Itu laki. Emang nyepan mana mesti Cici? Nyepan gua tuh. Ih, si Cici Udah bercerai lagi, Dok, katanya. Iya. Berhenti tidur. Lah, lu mah nyep katanya. Besok mau ketaruh lilin lah supaya panas. Gila, gua punya gua nyep ini. Itu laki leher amat. Itu laki Dua anak, dua. Hah? Dua anak. Iya, dua. Laki apa perempuan? Yang satu perempuan, perempuan semua, Dok. Oh, yang gede? Yang gede namanya si Rintik, Dok. Si Rintik. Iya. Oh, yang langsing ya? Oh, iya, punya anak orok doang. Si Rintik mah ponakan. Ponakan. Emak udah tuanya makin linglung aja nih. Iya, Dok, kebanyakan kawin. Biasa ya, kalau iya, udah tua mah emang biasa. Tapi nggak duit cepetan mah enggak, Dok. Gua. Iya, benar. Bapak Haji Nyamung mana ya? Ada. Ono udah nyiapin. Udah nyiapin, Dok? Iya. Nyiapin duit, Dok. Kandang. Ini. Emang gua soang begini aja. Dianggap soang. Mandor Bonar mana? Mandor Bonar? Yang ganteng dia, "Mandor, saya janda nih, mandor." Bu, kemana ke saya mau oke aja mah. Bu ke tempat sampah ya jadi. Janda tuh mandor tuh. Nih janda mandor. Bawain bensin. Ini. Bukan nyolong bebek, berbensin. Ponakan gua kemana ya? Siapa? Si Rintik. Si Rintik. Iya. Pemain kali. Pemain. Dia bukan pemain do. Kenapa? Kan TV gua mati nih renyek. Oh. Lagi beli sesobok do. Buat apa? TV. Ye, buat TV sih sesobok. Bisa apa do? Tombong. Ini. Tolong. Tombong mah merah geblak. Tolong. Udah pulang sebelum tuh anak biasanya pulang lima belum. Detik. Kemana tuh? Detik. Do, babi do liwat. Mirip emang. Gua demen itu. Kayak babi kedebak kedebak. Detik. Nenek-nenek diterajang babi. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Budak kali ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak di mana? Mak di beca. Belum hari kali ya. Mak rumahnya dibedah sekarang nih. Ma Bapak Rura kali dibedah nih, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Torek. Pakai ngatain anak Torek. Lah itu mendengar. Saya. Saya siapa? Anak emak. Orang emak udah habis dari cengklong tadi. Ngapain? Itu, nimbang. Nimbang apa? Katanya sama saya babi kali ya. Orang udah, emak udah ngomong sama ko ambi sih. Terus? Ma RW. Terus? Sekilonya lumayan, Neng. Ada 100 kilo mah. Mak, saya mah nyariin emak kemana-mana. Nyariin emak kemana? Saya mah di pasar, emak nggak ada. Di Indomaret nggak ada. Nyariin mama di pangkalan beca. Hei! Di. Itu mama, pangkalan beca mah kayak laki saya yang mati. Iya, yang si Uta. Hei! Emang laki saya mati? Yang si Uta? Mati emang. Lah saya nanya emak. Ih, bisa-bisa aja. Nah. Si Uta mah belum mati. Iya, baru kelenger doang. Oh. Iya, ini adanya nyorot, tolol. Pengen kencing, pengen kencing, pengen kencing, pengen kencing. Emak jorok kencing di situ. Lah, gua ngapain nggak ada air lah. Yang ngomong juga torek. Mak, pegang dulu saya kecolopotan. Nih. Jorok ya? Wah, jorok. Mak. Udah ah. Ya. Saya kan tuh udah ah. Gue sakit keblek. Emang ini siapa, Mak? Bini gua. Apa? Ponakan. Ponakan gua, Dok. Oh, Ponakan, Bang. Nggak boleh. Kenapa? Kalau sama Cek mah nggak boleh begitu. Saya ponakan ini. Iya, nggak boleh mengelepak kepala. Emang kenapa? Pakai tangan sekali, ini pakai keromong nih. Saya kan ponakan emak. Iya. Harus menghormati nama ponakan. Assalamualaikum. Salam. Bener tuh. Yang salah siapa? Lo. Si emak marah-marah mulu. Tuh, bagi duit dah. Mandor apa itu, Pak? Iya. Mandor apa? Gue lupa ya. Tuh, mama udah. Mandor Maruk. Kalau besok Senin yayasan kalau. Nenek-nenek main yayasan. Komandor. Nih, Terima Mak. kasih ucapin. Yayasan 250 dapat gocap. Kasih berapa itu? 50. 50. Iya. Buat beli kain putih itu. Hei. Ini gue mati gue. Kain putih buat bikin baju, celana. Salah melulu mama. Iya. Nih, Bapak Haji. Bapak Haji. Yang pesta. Bapak Haji nyemu. Iya, udah siap, Ma, buat Ma. Hah? Gamu, kata gue mau nyamu. Mama salah-salah melulu, mulut udah kayak pantat bebek. Tolol. Udah kekenyangan ngecek. Orang nama orang bagus-bagus Bapak Haji, Bapak Ma. Bapak Gamung. Udah misahin buat Bapak Haji Ma. Gamung. Iya, udah misahin buat Ma. Misahin duit. Udah misahin dia Ya, sama orang. duit. Ketap dia mah misahin. Iya, duit. Bensin sama kereta. Tolol. Mendingan orang tolol makan di warteg kagak bayar. Kalau kesiringan sama diomelin. Saya bingung, Mak. Nggak enak berarti kalau jadi janda ya, Mak. Apa? Saya kawinin kayak orang mau kudu sayang sama ponakan. Wah, mau gue bonceng pulang lu. Emangnya? Nih main di alang, kenapa lu kegelam-gelam? Ah, kalau orang ngomong, ngomong kemana dia kemana? Dasar nenek budak mati kagak mau. Aduh ya tolol, bang di gelam nggak ada apa-apa tolol. Nggak numpak motor siapa? Guanya digonceng lu tolol. Udah begitu doang janur kering di. Atau nyariin janur, Mak. Ke sono ada, ke gang ini ada, kita jadi bingung. Kemana? Tuh, udah. Ih. Mak, Mak. Apa kata dia? Cium dulu tuh. Tangannya dicium. Lah, tukang beca aja pakai dicium. Rezeki lagi. Berapa duit, Pak? Gocap. Buat beli kembang, menyan. Ayo, pumpung emas saya masih hidup. Aduh mati gua nggak tahu duit, tolol. Saya mah ngedoain, Pan, Mak. Kalau orang berdoa mah berkah, Mak, hidupnya. Iya, Pak. Ya, Pan kemarin Mak di masjid lagi nonggeng aja. Nonggeng nyariin sendalnya bagus. Tolol. Iya, Mak. Tuh. Tuh, siapa tuh, yuk? Saya rasanya kenal nih, Mak. Ya, no, lu, giliran lu. Udah lama. Ya, giliran lu. Lagunya, Bang. Ya, no. Lagunya Siri Kuning. Tuh. Buat Abang Umut. Siri Kuning apa Sari Serimpi, Mak? Ayo. Buat Abang Umut. Abang Umut. Dari mana? Mau kemana? Mana, Pak? Kedoya. Kedoya. Ujung Kedoya. Aduh jauh dia mah ya. Iya. Iya, jauh dekat hatinya menyampe ya Maya. Bersyukur alhamdulillah. Iya. Ini pegang nong. Saya megang Iya. 200 ini. Kurangnya banyak. Alhamdulillah Bapak Haji pada sehat panjang umur. Iya, Mak. Besok dapat lagi rezeki. Amin. Dok, kopi lagu dok. Nah, lagu dok. Lagu apa? Nah, sekarang. Jodoh dok. Hah? Lagu apa? Kali jodoh. Emang nyanyinya bisa? Bisa. Nyanyi begini nih. Bagaimana? Hei, laju laju nona perahu laju. Gampang. Oh, Dang gampang. dung ding dang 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 pencet. Oh, ada percetnya ya. Masa dangdut ada percet gampang ada percetnya. Pencet ke tolol. Jadi kalau menyanyi Emang ngatain anak gampangnya begitu. tolol-tolol. Iya. Ya, gampang. Gampang. Saya ngapain, Mak? Joget. Saya joget. Nong lagi tidur. Biarin aja, dia mau beli kuah susu ini tadi. Ai, laju laju nona perahu laju. Dung, dang, ding, dang, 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 percet. Ya udah nyanyi. Duh, gampang. Mang ajarinnya begitu kan. Dia mau yang ngikutin mulut gua. Ye, gampangnya begitu. Iya. Kalau mau nyanyi begitu gampangnya. Ajarin tukang gambang. Gampang. Dang, dung, ding, dang, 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 dang. Oh. Pakai suling nggak? Dipakai, Dok. Romong pakai. Dipakai semua juga. Deyan pakai. Iya. Satu-satu. Satu. Iya, gampang. Ayo. Hebat. Tarik nenek-nenek. Nyanyi. Gua kapan nyanyinya? Aduh, orang menyanyi kan mengajarinnya satu-satu. Gua mau jalan apa gampang nong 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 nong. Ini lagu Kan apa mau sih? bilang satu-satu. Iya. Ya, itu udah satu-satu. Gua nyanyi dulu. Loh. Oh. Ayo. Ai, papan rapet saya rapetin. Ini ondel-ondel. Ih, ondel-ondel. Waduh, iya bener ondel-ondel mah. Coba, tadi joget apaan? Joget apaan? Ondel-ondel. Coba lagi. Udah, udah. Weh, pala gua puyeng tolol. Pala gua bener-beneran. Yang lagi. Ya, kita ngarak ondel-ondel. Ondel-ondel palanya botak. Hei. Lah, iya itu mah palanya botak. Oh iya. Nih Pak, pakai mak malu. Lu nyanyi yang bener lah, ayo. Mau ngapain? Pakai, Dok. Ih, udah pantesan begitu. Kayak artis, Dok ya. Kayak pantat monyet. Ini. Salah itu. Oh iya. Ayo nyanyi Mak, nyanyi kali Oh, jodoh. berirama ya? Iya. Iya. Ayo. Pakai ini. Iya, 50, 50. 60, naik depan. Dulu, pemikir, tehnya mana lah. Ai, keramat apa di kali? Mereka nyanyi mau becam ado ya. Aduh, Becam dapat gocap ya loyo. buku ayah. Bapak ajak Bapak Haji nyambung. Maknya ah. Amit-amit punya laki tukang becak. Aduh, tolol. Ai, keramat apa di kali? Panggil. Rumah mak punya anak kagak yang amat dia mak. Beliin susu mak, beliin susu. Minum mak. Ya Allah. Diam. Itu orang ngelekuk mak. Nggak makan susu lemes tadi. Mama. Ada apa Nung? Kita pengen nenek. Pengen nenek. Nenek. Susunya gak dibawa teteh emak ya. Dotnya udah lemes tolol. Mama mambung, mama bau perengus. Tolol. Aduh. Emak. Kita mah maunya sama teteh rintik. Iya tetehnya kayak balon. Teteh rintik itu udah kempes, tetehnya udah gak ada nah. Masih kecil udah tuh teteh kayak balon. Teteh rintik mah tetehnya kayak babinya kode encong. Mak nyanyiin. Indung, indung, kepala lindung. Hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung. Mata melirik kaki kesandung. Oh, mami ketawa dia, Mak. Mama. Iya, ada apa, Nong? Kita minta duit. Minta duit? Berapa duit, Nong? 50.000. Bakal apa, Nong? Buat beli bakso. Idi. Masih kecil. Bakso 50.000 untuk kolab lu. Nasi goreng di Bang Kuncir mau. Embung, nasi gorengnya campur lumpur. Jatuh di diam. Mama, bapak kita mana? Nah. Pengen apa? Bapaknya gua bingung dong. Bapak kita katanya ditembak sama Belanda. Iya. Mama. Diam sayang. Mama. Iya. Mak cariin bapaknya, mak saya kayak kawinin kan laki saya udah mati. Kita pengen sepeda listrik. Kesetrum jalal, masih kecil. Pengen sepeda listrik. Mbong. Pengen apa lagi, Tom? Mbong. Jangan nangis ya, jangan nangis ya. Mama tetehnya kopek. Pengen ngandi kenyot. Tanyain, mak, tanyain. Diam sayang, begini Tik. Iya. Kita juga ngegedein kagak bisa. Iya, Mak. Sekarang begini. Apa, Mak? Naik. Siapa naik, Mbak? Mama. Iya. Mama, bapak kita mana? Udah nanyain bapak. Ya. Iya. Tanyain, Mak, tanyain. La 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 la. La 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 la. Tanyain, Mak. La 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 la. Mung lagu itu, Mak. Mung lagu itu, apa? Mak begini, Mak. Lihat kebunku, ku jual semua. Hei. Atau habis. Lu cuman dulu di mana lu? Kontrak. Kontrak. Lah, Mak, kita benahin ini dulu, Mak ya. Aduh, naik. Mak terima ya. Ya, lu udah tahu kamu. Saya benahin ini. Kan habis belanja saya, Mak. Kan Mak masuk coba. Assalamualaikum, Mak. Saya, Mak. Ada apa, Dek? Ini, Mak. Iya. Saya diutus sama Pak Lurah. Ah. Mau ada rapat mingguan, Mak. Rapat di balai desa. Yang bener? Iya, Mak harus datang. Sama anak Mak semuanya, mau mantu Mak. Ya mantu saya mah gua nggak ada, anak saya doang. Oh. Mau ponakan. Lah, mau mantunya kemana, Mak? Di, emang nggak tahu. Nggak apa? Udah jangan diomong dah. Jadi sedih saya. Oh, sekarang mau rapat? Iya, Pak Lurah. Tuh undangannya tuh. Baca dulu yang benar. Waduh, Doman nggak bisa baca gua. Baca, Mak. Bagaimana? Kan kemarin belajar. Balik. Oh iya, terbalik. Hari Minggu, tanggal 2 Agustus 2006, 17 Syiar Haram. Waktu 9.09 bagian barat. Itu nomornya dikumpulin dulu, Mak. Iya. Dodo ini undangan. Hah? Undangan. Iya kan diundang itu. Iya pakai hari Minggu tanggal Iya. 2 Agustus loh. Coba baca undangannya apa tuh? Ye, emang ke sekolah? Enggak, Dok. Mana sing baca? Nih. Ini aja, wah mama ke sekolah nih. Ata, atete, sakit mata jangan nete. Kambuh bis. Itu mah. Ini undangan dari Pak Lurah. Tanggal 2 Agustus. Iya, Ma harus hadir. Di Jangan desa kagak Cengklong, datang. iya, iya. Ya. Amanat Pak Lurah nih. Iya, saya ke sono dah. Jadi amanatin sama Pak Lurah. Minum, silakan. Udah, Ma. Cukup. Minum. Udah cukup, Ma. Nah, nggak ada air, gua silakan minum aja ya. Nih, Ma. Iya. Saya mau ngundang orang-orang kampung, Ma, di pojok. Oh iya dah. Iya. Iya. Ma, ya. Iya. Jangan lupa tuh, Ma, ya. Datang, ya. Ah. Ayo. Ayo. Assalamualaikum, Ma. Salam. Ya, Dok, rapat nih. Ya, Pak Lurah. Bener. Pasti dapat duit kita, Dok, ya. Waduh, Pak Lurah mau. Waduh, makanannya juga. Mantep, Dok, ya. Iya. Cek. Nih, mari mana Nong? Tuh, ajak si Rintik. Tik, sekarang Mana, Mak? Undangan dari Pak Lurah. Ih, mau dapat sembako kali. Ya udah kita ngikutin aja tadi. Makanannya enak-enak, Ma. Apalagi si Rintik, Ma. Iya. Iya. Apa, Mama Bang? dipisahin. Paku Apa, Bang? halus, Mama. Ini paku halus. Emang gua gaji. Mak, kita mah minta coklat-coklat ya, Mak. Ya. Di Bapak Lurah banyak makanan. Banyak. Iya, Mak. Mak. Berangkat. Yuk, Di rumah Mak, Mak, pinter.